擅长和专业的方式给我们带来了一份惊喜哈。迪玛西和我们现场的朋友打一个招呼吧，好吗？大家好，我是迪玛西。Very nice to see you, and today very important day for me because right now my dream come true. Thank you very much. 非常感谢。今天非常高兴，和大家见面。然后今天在这里对我来说也非常重要一天，因为我在这里也实现了我的梦想。嗯哼 ，OK。Сюжетин, рассад поса, башаларымызға үлкен рахмет етіңбе, және де осы Джеки ағамызға үлкен рахмет етім, және де осы киноның тізгінін ұстаған барлық ұжымға үлкен рахмет етім келеді, башылыққа үлкен рахмет етім келеді, өйткені менің кішігірім өнерім Джеки ағамыздың шығармашылығында бір кішкенте ғана орын алса деп қатты армандаған болатынмын, және де бүгін арманым орындалып жатыр, өте қуаныштымын. 非常真心的感谢大家，因为今天我也想感谢成龙大哥，以及所有的主创人员，以及电影公司的领导们，以及就是我也非常感谢成龙大哥能给我这个机会，让我为这个电影献上我一份小的力量。那киноның өзі де адамзат жалпы арманнан жақсылықтан күдер үзбеу керектігіне үйретеді. Осы орайда жасым 25-ке келсе, 20 жылдан астам уақыт музыкамен кәсіби түрде айналысып келе жатырмын. 20 жылдан астам уақыт Джеки ағамыздың Чыңлоңдағының үлкен тұрақты жанкүйері болып келе жатырмын. Енді жалпылама айтқан кезде Чыңлоң ағамыздың киносында бір әнді орындап берсем деп бала кезден бері үлкен бір қатты армандайтынмын, және де қазір енді өзім қуанышымды сөзбен жеткізу оңай емес. Рахмет үлкен. Хау. 就是非常感谢成龙大哥，以及我觉得这个电影首先它教会我们，就是不论遇到任何的困难都要勇往直前。然后这个电影也鼓舞我们，让我用这种急先锋的精神激励我们，然后我们所有人都能够激励自己。然后我一直也是20多年来25年以来这个成龙大哥的超级粉丝。然后对，在我每次在这个艺术生涯的时候，都是大哥的电影一直在激励着我。然后我想给大哥献上一曲，然后是大哥的大哥自己的歌，我想演唱一下。哦，好好好，来，我们掌声欢迎一下。ең қызығы мына көбінесе шет мемлекеттерде жүрген кезде бағдарламаларға қатысам, сол сұхбат барысында айтып жатады: Димаш, сен жақсы әншісің, сен керемет әншісің, неғып деген кезде, өткен сен Чекечамен тірілей кездескен адамсың деп айтып жатады. 我在国外经常接受采访的时候，他们也经常说，迪玛西，你是个非常优秀的歌手，你非常好的歌手，你为什么那么优秀呢？因为成龙大哥都肯定你了，得到了加持。那我们洗耳恭听，赶紧听一听我们迪玛西给大家带来的这个歌的一部分是哪一首歌？是哪一首歌？我们就别的，қытайшасын қазір келісіре алмай шығамын, бірақ дегенмен әуені өте әсерлі, әуені есімде. Сол себептен қытайша айтатын жерін сіздер айтасыздар, мен жеңілдеу жерін айтайын. Жарай ма? Ә, 我打算哼唱几句，就是这个电影的主题曲。好。然后希望大家也能跟着我一起唱。好，来。Hey yo, hey yo, hey, witty bitty Cadillac, hey yo, hey hey yo, hey, da-da-da-da-da, da-da-da-da-da,
厉害厉害厉害厉害厉害厉害厉害哈！你说我们大家都很喜欢，很喜欢跟着他唱，他起太高了。对，对，他还让我们哼唱，然后还起了那么高。但是对于我们，我们唱的是哎呦嘿嘿，他哎呦嘿，我们都唱不上去。太高音太厉害了。OK 哈，再一次谢谢地板，谢谢。在我们吉祥包队员的面前，再高的难度我们都能完成。当然我们也。